Kabang takok te bukuk song. Dangsak ni cerai kunai okra cakra. Tripura hastiu tongnai Bangladesh nte India ni je kono hastiu tongnai nte. Norok jo to na tabo Mizoram ni Bolia kami ni Believer Eastern Church ni bising tei ani khapangka hamjak ma khap kurma te pam sante ni hamri kuplung norma yak paro. Kok haisi uskang wang Mizoram Believer Eastern Church ni kaisa convention tomon bagi phaisok paikya Shillong diocese ni Aizol ni lunglei tike dai ang tabo bolia kamio nor nugi manai kise phunu beng bakha ai kise phunu yes norong na tini ang pam sanjorok guri marok norong nugi manai bari khakchang ni kok God bless you all night tong khabani takok te bukok song special tini ang kaisa dunai message runai ko kaise belai barate se ko kaham kradi hai good friday ni buskango no pam sunday ni jora light drobo jisu kristo bobini cross helik ma bufangna tei golgotha kalvari hatai bo thangka apro jerusalem ni bukok song brirok specially sularok botongo pe brirok bono khairok jagi belai kab laikya pyaba jisu borok no haini saka Luke 7 chapter 23 verse 28 O daughter of Jerusalem, do not weep or cry for me. Weep or cry instead of yourself and for your children. Jisu Kristo bo mutai kotor ni kaitor. Sini lampro ni kaitor. Bo azaga pun mera hake shopri jagai cross helik no bo balik angka. Kaitor se borok ngi paikya. Al lampro bo mera ngi rakhar jana paikya. Aboni bagai se bo senam naing man bagai khairok jagai bo borong saka o Jerusalem ni beri besarok sajak songrok norong ani bagai ta kapdi norong ni sak ni bagai se norong kapdi norong ni besaboti rong bagai se kapdi amo belai besaka nangmani kok 2000 sekang ni kok Jesu Kristo bo Jerusalem ni beri rong na kok sama abo entire whole world prithvi ni beri rong na tibo samane terong nong sak bagai se kapdi norong ni besaboti rong bagai kapdi okok busak nangmani tabo modern world ma phasong busak kabjak busarok baksa kok khnaya drugs addict jajak kethar mothawo belai ligisigi nok bisingo belai ligisigi kamio belai ligisigi society belai ligisigi okok belai nangmani no torong kabang no kabui tong abo kaitor bo nuklai tong almost one sujane kok kapan abo belai kaham kapan abo belai kaham kapan takku bukrok torong kabdi aike apa ishor kaitor bukhana bagai norong hani bagai norong kabdi tabo jake boli rokon naidi sin bor rok ni borong tongthai jaga sakre asak bisi ka borong ni bumukte kaisa registration jaga sakre busak kam na ni na borong ni busabotre ko bhobishot tam nai huli kisa usrai ni future tam nai borong bhobishot tam nai borong biang khanai borong ni ma phasong tau phan borong ja kolosarim kalangnia kak patati ke condition sang je jaga par tongo sang kam na nangnai ang kok tuti asa kabang sakla thaisa ang kok saka Yesus hamani kok abo nangai tongmani kok dorong kam na nango sang kam laini nango china hamari ni bagi tai sin netar of kam na nango tan be borong kabya ni bagi borong belu saimia borong anphet fulung thangbayo tan bai borong mukti choraima krai boni bagi norong wan sokde rang puisa da kotor dokpa da kotor ha da kotor future da kotor kam nai thor busuk thok dorong ang sakna busungo bosal nang nin dop bagi kapka upro thaka nya ke chengri ai ke sing leta kaham tai osai kaham dop house rero future kaham ke tise phaila song nai ken nai kokha mo sandrang sajak nai Matthew chapter
Kotoma kahamni 26 verse 41 sawo Jesus saka watch and pray. Watch and pray so that you will not enter into temptation. 너는 시작 동디 때 쇼르디 아이까들 암정어 갈아야돼. 지시를 사그를 사모니까 걔가 지시 제 프로파일 나이프 부릉 너 부릉 날라이 목들 당장 날라이 아또 먹걸 목들 뱉고 두나무 송이 곱로 아버님 bagai는 우로 땀 가느랑 history 사이먼 스토리 사이먼 tiga bahayno ang wansogin eke sini Dopharok bahayna bibag jaga mijuram kun uthanai biswang haila kanyo thangka arbo sini riang bro rorok tung arbo jaga jumi krei wanama sincha orobo hai very pathetic condition boni bagaino kai turni kok nawa kaha nono thoita tongdi busak thunai thoita mannai jorao thudi aipono nangwa jorao basai tongdi kai turni kok du norong sijade asakta thudi engke thuyawai sijai tomaka ham abri meaning tamo mane gyan bai wise bai wisdom bai faithfulness bai loyalty bai Dophani samong khlaidi kai turni samong khlaidi Dophani seba khlaidi kai turni seba khlaidi gothar motoni seba khlaidi unfaithful disloyalty abu bai sengti homornai bunbagai please norong sisai tongdi sisama kaham sisama tago kering ke bebak ke pai tongka sini to bebang se paijak bunbagai ke tamong le saimenya tam ke masuri lainai makap lainai kai tentani kai ten balai khairung kebak awas kaise wansuk jangnai ang mijuramo tongtoi kai tranu jorok amra kaur phagen bagai abon bagi norok be kok thai sa thai ni kesarka dai norok tinini ango kami guri marok pam saneti abo picture photo nugi marana norok ni bagai suri tongnai sini taku bukurong be gorong bagai borong belai oro kosto tongo belai amsungo kebung tongo bon bagai norok joto suri bagai kabon taku bukurok hangsani tongdi jekunu jaga tongdi oroi poroi tangdi bukoksong norong kapdi tam ti kapne ang ti saya tangkan norong nang gyan thaisir ka 2026 norong brirok ngi kapan nang norong takok songai desni adong songai osaengai seba klaingai norong thuna kokrai te unfaithful bongna kokrai te busu unfaithful nai te busu disloyalty nai habai lukubai please bunbai khasi bai di abasa kaisa kok kaham tongbai di malai phinai God bless you all suri tongnai blessings Mani bara, ay tumani bara, kay to niya bay siya namza, belay mo'y tangza. Mani bara, ay tumani bara, kay to chong bile maroge, belay mo'y tangza. Mani bara. Yapami simi kai tole borono tage dangai ma dangai khano isai sena kha kini kai sangai mani kai to joma se kini ham sangai to kai to nai na